شادق مردول دالدي عبرتي والوي ويتا كل فورمات يولين هو ريونس اوشقيش ريون عدورش الحل دوش نقصن проблемш решать ешьяц. А если подключить садишь, попрошен совместно, они болаур буквой. Самые густо населенные районы гимси. Лехар Амадаш, дон далаз вабдой дон не дабулш гимси. Айдл шаде гимси надул деладу. Тига главалят на Осман дон даде авел. Нукуна гимси ашаш бол бахар хош. Хор ни штаор. إنشيت نشليلات سلولوش. لرير بعندوش гимси دينا إسن ديني سر بعندوش تيجا عيدل بارم لاتو يشهلا تنتان وي حالات دقوا باب بين جمسيات لا عمل دقوا بشيء با يقيش بونسلين يقول شو رزيتي يقول شو جمسي ريوان الحمد لله ريوان وعدان دوش الحلديج دان وقول حال فوندو بين أند بابو تيجا يبلغ باق تقول ولا أرسنا 1488 كوارتيري لا فوندو قدوميسك ريوان 135 цінодина 70 تادنا 313 миллионов ахчинс година хидадол бежен шьёш аде дукбабу площадь района составляет 68 тысяч гектаров, население 181 тысяч человек. В составе района образованы 2 города. За 2 года реализовано 36 инвестиционных проектов. В 2024 году планируется реализация 21 проекта. В районе реализуется 2 крупных инвестиционных проекта по строительству многоквартирного жилого комплекса на общую сумму инвестиций 8 миллиардов 400 миллионов рублей. В 2023 году завершено строительство многоквартирного дома. В 2022 году проведен капитальный ремонт Дома культуры Кошкалды. В 2023 году построен сельский дом культуры село Кадиюр. В 2022 году село Ойсур Кошкалды, Брагуны и Шуани были введены в эксплуатации 4 школы. В 2023 году построена в Гудермесе школа на 600 мест. Также в Гудермесе начат строительство школы на 720 мест. За этот период в 9 школах района проведен капитальный ремонт. В этом году завершается строительство детского сада. В текущем году завершается строительство 2 станций водоподготовки. В 2022 году Гудермесский муниципальный район одержал победу в всероссийский конкурс малых городов. В прошлом году тоже выиграть иного Гойсхар Гудермесса Гошера конкурс Ахюк Ада Лочу Дал Мулаха Метк Шая Дагадато. По вашей просьбе, Рамзан Ахмадович, город Гудермесс включен Министерством экономического развития Российской Федерации перечень создания мастер-плана. Капитальный ремонт школ, даю это шузе, 14 школ, каплемонт, есть из-за этого проблемный вопрос. И 14 ПСД на 25, 26, 27 годы. Это кашерная заявка полностью Москва чуяла. Целом Мачколевая республика, ремонт есть. В республике, а ПСД 219 школ, Рамзамович. Ахшфельд, это школ, чекяк, мелганизм. Ну, там, я шарах, в любом случае, каплемонт делал. Там, куратор Осман, ولا حاجة تلوان توانس بير شكول دالي ما شكول يقولون عليه. بتان. شو قبوت باش. إيش دخان تيز هو شكول ده بغيت شان تقيق تانجيم شد. برينيل. شغل نقدر. نيرش بوتا اشتمل هو شرح تالوش بدك تابش دوتا. Гудермесский район, Одесса Белашту, Рус-Мартан, город Гудермес, Шали, город Куршлой. И город Уючу на 25 год, на 50 километров. Тиги Гудермес мелдевisen. Гудермесский 12,5 километров. А фондира каждый год километр 20, 25, 30, это есть сеть практически, можно сказать, Уючатся на метяне. 25 год, да, бабиш полня будет. Хошер бир бош, йошер ахир душен. Нан ченч саяхач, нирш бамбай дан чакпар. 12,5 год, а по 20 бельчи. Кедики год. Да, по 20 бир будет, что да. مثلا بلنيت دولچا شکول دولچا ماجک دولچا کشنش دولچا تاشتا یوش دولچرچکا داشت متشکا دانا بزات نیاخل بیز وایسندک نیاش داشت سامت دیگه سوال حباك هشت اتمشات يش دو سندر максимально دان دولش جديد وستان قيم دودال Ливнёк Юта, частности город Ойсхор. مش проблем Ойсхора. Ойсхор на نبيرنا يوم مهتولا. أمريكا تعوي وجا مبروس حاجة دريشتيا الله تعيرت تعوي ويستخدم شلون. إتاح خلق إيديرت تغن وقتني يلشوق إيديرت حقوشو دينو أورين جيزني يرتاح حالي يلشوق خدالنا أحطون سول يشوم ياتر قيد شرح إخي يش عينك طحالق إتكير عيدله أورين جيزني حالي يلشوق أدم قيشدو تاق إتوك إتويش نستوش دقة كم سمرسك بدا زبرني باشنح ساق إزق إتوك الله ما يلنا خيسوت تاق إشت إقيدير تحسوت. إيزا ودوتيرا. وبوشل تيجا بتستانزي إشت يلوشيات يدقو متك شو تشيك عليه سنخاني يزديلا وبين برت بوتيجا يلشوليني
реконструкцийна водозаборын тёчул ток дакач курил истябеш бол бухой. Цан регулирует проблем решить, да в последующем цан вот то еще подстанция, вот истягнется заниматься бизнесом. Тебя был более нормально ешел подстанция миллиард 200 голосов. Иногда солон и киф وقعت أنا أش بين بالبرتي مشوستين وين كان شحيرة ديره هنز وين دبرو يلا إنز دوات سبيت وجود بورسر شابك بولا بنا ييرو ألا ييش وين ديرتيت إلكترونيرجي غرياتر أخبط станцيش مصوم زبيتات يلا وين يبغى بولين بانا ближайшее время تутي توك يلا يدايلا وصل دخواتيها يلشوا ليني تديلو. ميردون проблем شوش متك تعب حالخياس تندلو ويتسخلي أيضا دون بعد ما قلت ناقد إعادة الغاية دي وين رشيد الدوش طلوا مش تصدقون временно يخ постоянно вопрос решить диду да молод республика мелдол أيضا سند عوش قيت نجاز يردو يوصل ده общий итоги يعوش قيت بالجاجات بوست необходимо дошел мет и вопрос первый юдакар интиво правительством председатель Москва Моссад кабинет шел бюбилир шпудон вой вопрос шедагеч тана докудон вой проблемный вопрос решить диду обязательно делать и нахал чё заинтересован докой хаш хочет وين ديلي يلا خليت إثناء البركة اللي خليت سير دوق حاست سير دوق لو شواتي بوش تنتقح تصغليت راه ديك شن وصلوا ويا لا شدود هورنجا تقاعد ديش ديك وي الدش خلر يدير دوش خلر طبعا سيخيش أصلا مصو أدم على ديق دك مصو أصوات بالخيدة لين توكي على مصو مادن شكول تساد مصو سبورت زال مصو هور الناس по 150 тысяч рублей зарплат шхитных аппарат ищут условия дохвата да мало делят дигут ой дуку проект шудон дуку программ шу это хирли сатушту хирбу ал дуктиш да мало дели да мало дикнек ди радио шти قوي дуку да لا تبغى مسألة